Haina mauni duijun etu problem loi na toh ekbar share kuribo, kote la mauni problem ahi thakishe. Okay, moi la first kobo na. It started in the month of January, January la month time te, I had a slight feeling that etu olop heavy feeling aise. To kam kura time te discomfort na, aro more deteriorating ena thakishe hoile bi I ignored. Ene hoi jabo na ki koina ignore kurishe. To olop bikha toh complain toh family te thaka toh, moi la husband para he suggested we go to a Gobras or something like that. But I had no time for that also. Hoile bi olop bishi hilibo napara toh over tight firmness ene napara na, ghuma time te discomfort, everything it was there. To moi, in the meantime, I saw your ad. So through that ad, moi apni khan logote ahibo koina bhabna kuri thakishe, that I had in my mind na, tate jaile thik hobo ena moi la bhabna te thakishe. To ena kurina thakishe hoile bi time hi ulabo napare. To etu time te ekta family members khan para suggest kura para duita nishina Gobras logote to moi bi olop jai saishe de ni, aha jawa kura time te sai sabo koi kena. To massage bi ekdam kurishe, bikhaishe thik pra. Yate pra etu pura na bikhaishe. Hoile more discomfort again and again na, aro more tight. To apni para koa nishina frozen shoulder koa to that proper term to moi bi aji janishe de, yate hapche te. To as I, you know, try to recollect my problem na, etu ekdam frozen to exactly it was like that. To after first coming here, yate aha piche te to etu the first thing you did na, exercise kuri kena ena khuli dia to my hand I could lift now, like ekdam free hoi jaise. Yes. Na, etu ena thakishe, iman thakishe tu na, etu tu etu uthi jaise to. And even see this level, etu je ahibo parise to. I'm okay. I'm very thankful I made the right choice. Etu ase. Aro apni la nephew to? My nephew, tai, he's not much an outgoing person, so he's very shy. But tai la problem tu 3 years, almost 3 years thakishe. During lockdown time te tu kote bi najai, olop bahar te khelibo ena la thakishe, ball kheli thakishe, tahan colony friends khan. To tate pra tai la hips kiba problem hoi jaise. To bikhai ase, bikhai ase koi thakishe, hoile bi kote bi jabo napare, to buhi thakishe, hoile bi aste pra eni used to it nishina na, olop bikhaile bi bishi na bikha pra used to it hoi jaise tai. To hoile bi aste aste pra utha time te bikhabo, buha time te bikhabo, aro tai la theng tu alignment thik na thake na, olop ekta upor ekta niche nishina hoi jai na, something like that. To ena thakishe. To luckily we have both Indian and European commode in our place. So to tai Indian to ekdam hoibole napare, tate to ekdam pura strength dibo lage. To European lai cholai thakishe. Hoile bi ini etu bi problem tu na, lifetime it should not be like that na. To khobor tu hunishe to, to alag jaga te bi jai saishe, dusra jaga te ekta bosti te loi jaishe, pura din loishe de, tate jabole bi bishi dur ase. To ena kuri na massage kurishe tai, tai la bhabna pra olop bhal howa nishina na. To second day bi jaishe, hoile bi jai kena aro same, aro eku effect howa nai. Eni massage kura pra olop relax pa nishina bhabna kuri thakishe, hoile bi nothing worked. To etu piche te wapas ahi kena aro ami la bacha khan tuition dia la colony ekta te aro massage kura manu ase koi thakishe. To tai tate bi jaishe, tai khushi pra. Jai kena pura massage kuri kena ahishe. Hoile bi eku bi nai. Eku bi kiba howa nai. Improvement howa nai. To just like I said, he used to be with me na, wherever I go, moi gari tai drive kuribo, moi la duty te bi loi jabo, ena ena ki khan kuri thake to, moi time na thakile tai bi time nai to aro. To I thought I will take him out to Guwahati and do full checkup, something like that. Hoile bi moi yate ahibole la plan thakishe to. To in the meantime, tai moi ke loi na aha time te moi tai ke bi sai lobo koi kena sa to. Luckily bi kote bi na jai kena yate pra hi na uthibo parishe, bohibo parishe, tai la theng sida howa to tai bi iman khushi paise, etia to utha time te na bikhai, boha time te na bikhai koi ase. Apuni shoulder to volleyball khela time te? Oh, hoi, hoi, hoi. Shoulder. Etia to uthabole pare ase? Hoi, etia to uthabole pare. Kinika na pare thakishe, kinika dukh pai thakishe? Ini itu utha time te itu na, itu tani, itu pura na. Hoile bi etia to aram pra uthabo pare ase. Hoi, hoi. Aru theng la to olop hobo, apuni kinika dukh pai thakishe? Moi la theng la toh, moi toh bishi dukh pai thakishe moi. Birabole bi ni bhal para birabo napare na. Aro bohibole bi bhal para bohibo napare. Hoile bi aji toh ekdum bhal hoishe moi etu na. Ekdum etia toh uthabole bi pare, aro bohibole bi pare, etia toh free hoishe etia toh. Apuni olop age te ami koa toh olop bi boha time, bohi kena utha time te, hoi, kiba tanya nishina feel hoise. Hoi, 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 enika tane. Moi bohi kena utha time te tane. Hoile bi etia toh natane etia toh. Etia toh ekdum bhal hoishe. Aro apuni Indian commode te boha time te bohibole toh pare na napare thakishe koile toh? Olop toh pare, hoile bi kiba straight bohibo napare. Ene bikha la side te toh na, olop stretch kuri kena kurai bhal. Nohole toh sida toh bohibo napara hoishe. Hoi, hoi, uthibole aro dukh. Hoile bi etia toh bohibole bi pare ase, uthibole bi pare ase. Thank you. Thik ase, thank you for your feedback.